Vai, vai. Ma c'ho la c'ho lo sindaco, ci guarda la Non ho capito. Canoa con la canoa. E ce lo tempo. Facciamo la canzone chiove sto cielo, mamma. Ma guarda, ho voluto fare un mappa di show. Mappa di show. Signore, mappa di show. Che vergogna. Via Aquino non è invasa dall'acqua. Via? Aquino non è invasa dall'acqua perché da Nissavita. Brava, che c'ha? Questo cliente va via, guardate come va via. Guardate il cliente come va via. Come chiamano il squadra che passi. Vai, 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 tutta. Ma pigliasse il borso che la spazzatura, e me la mese e mi tutto il capo. E dove ha scafati? Dove? Ma faccio subito, Davanti al comune. Guardate questo signore lì. Come se ne va, guarda. Ma chi vuole? Eh beh, ce lo dico. È uno schifo, uno schifo. È uno schifo. Lui è un cittadino di Scafati, voi a chi avete votato? A chi avete votato voi? A Liberto, il più grande mariuolo. Ma È caduta da fa. Caduta. E credendo che era paesano un gioco a zona nostra. Guardate. Oggi la vado a spesa a casa, ripeto. Aspetta, guarda, vai tutta scuola. Oh, ma